8 August hai khe ba tangsalo Election Commission of India ni bisingtwi kaisa by election ni sakhlaimung rwjakkha kaidok state o. Abo wngkha Jharkhand o ekta, Kerala o ekta, Tripura haste o duita, 23 Dhanpur tai 20 Boxanagar o, West Bengal o ekta, Uttar Pradesh o ekta, Uttarakhand o ekta. A kaidok state o by election ni sakhlaimung rwjakkha tini. Nomination paithak joma rwnani bagwi chongjakha 17 August 2023 salmari o. Nomination check khainani bagwi chongjakha 18 August 2023 salmari o. Nomination rosanani bagwi chongjakha 21 August 2023 salmari o, tai election wngano 5 September 2023 salmari o. Chongmari lekhajagano 8 September 2023 salmari o. Bebak election ni samungno 10 September ni bisingo no pairwnani bagwi sakhlaimung rwjakkha tini. Aboni bagwi lukurok se sakno naiwi tongdi chini Tripura Daily News ni mangpili o.